Celular. Allá. Esa tormenta no has visto. Según yo creo que eran esas nubes de tormenta. Mini tifón, creo. En Bolivia, creo, un mini tifón. Ay, ¿cómo puta? ¿Cómo puta voy a bajar de aquí? No. Mi celular se llenó de tierra. Está oscuro. Parece que va a venir Godzilla. Bueno, yo quisiera que hubiera tornado, pero ¿qué va a haber tornado? Se me quiere desprender. Tiene esa palmera que se quiere caer. ¿Cómo puta voy a bajar de aquí? Si ahí está un cableado eléctrico. Voy a pasar por aquí. Uy, ahí está el cable. El cable. Oh, mucha tierra. Mi cámara se ensucia. Oh. Tierra. Ola tropical, creo. O la nube. Ya apagué. Ay. ¡Oh! La escalera se cayó. Fue esa nube de ahí. Fue esa nube. Esa nube de granizo debe ser. Fue esa nube de tormenta. Pero la nube es que no llovía. El avión debe estar con turbulencia.
cargar. Oye, Mori, sí, ya que estaba grabando, mira. Un juego. Ay, carajo, pesa harto. Uy, está muy oscuro. Es un tifón común. Bueno, y esto fue todo. No se olviden comentar y suscribir. También subiré unos gameplays también y muchos cambios climáticos. Ahí está el cielo azul. Hoy está oscuridad. Cielo azul, oscuridad, cielo azul.